Kardom don marli nili ako ang tulo na litum kilang bom mate ka chinghona channel Karbi te 2.0 along lapen pini video bangki pan card kadu kavilong kadu tahai los tami hodak amen chok chi detta do akur chok chi do lapen address date of birth hai hui chok chi detta do tahai asi koson si mithang mobile pen pachogi ma hem in nilun pen kaprek adim dam nang ni pin pen koson se pachok thegi ma lapen koson si ka apply ma mate correction ni ma laso hai hui a video si nilipini bana one pilo na litum phan lapen ali tum non kilang bom la nili channel Karbi 2.0 along jong sa kimilang pulote nang litum subscribe tha subscribe dat pen phir la bell arjan tha dui bell arjan tha nali tum berik de tha lalo pulote nali tum moni li kapre ka video le upload sta nali tum mobile long nang le da prangi phan lapen video laso video nang le tum kijot an langon asap sota skip no la lo pulote nali tum wala Koson son si ka tong ning ma mate ka fly ning ma lai hi banali tum thek thek ta hai lapen intro la jis asap so lango intro bang la intro lang det pen apit video le start pon lonang aprang sinali tum mobile long Chrome browsers tami lapen kapre browsers tami dui stame nang litum do polte la Chrome browser la ingpui ko da ingpudet penalitum la search or type web address putok dui la dag nalitum ber igoi dag ber igdet pen kitok ning bang ke nsdl penalitum tok igdamo nili links tami direct link bang ke la description ng so video description ng nilipidet po dak penalitum berlo ta direct homepage nang pon igdet po lapen la son tok det pen fi search that pen finalitum atheng no interface nang lang pola sinang litum desktop size mang sin anta ber lang putte desktop size pe tok di dak ber igdamo lapen athaksi dui la online pan application nsdl pe tok dui la dak bang le nang litum ber damo dak ber dat benefit nali tum mathing no la son interface nang klang po dak application type pudi nali tum dak application type bang selego dak new pan card ma matin new pan card foreigner form ma lapen nang litum ke ber nang bang ke non bang ka amen akur ppnc correction ni pot nang litum la changes or correction pula ber si bang long bang le ber igdamo lapen dat da category nang litum select ponon individual company lahai trust lahai huidin nang litum la individual bang select oi lapen dat dak application information di title nang litum dak pen select ponon lapen dak last name matakur lapen nili aprang koson si pan card on apply ma pu video bangta upload pon ela la si nalitum lang le lang pulta la I button long dui dak ber ego nalitum lang dam ego lapen dak date of birth lapen email id lapen mobile number lapen dak citizen of India yes puno la prang la pan card ka apply akimi ka apply rateng la lapen nalitum la koso pan card correction me dak pan card number bang pinang pe kon number ba lapen dak submitting pulang tik pino lapen captcha ber ego captcha ber dat pen finalitum submit na nilinon form ang fill up la form fill up dat pen nili dak submit la
submitted penalty tuman thing no lesson ingsi the SMS na lepo we thanks for using online padlas token number de so token number banali tum copy kuri de no la application token number bang lo lake la pendet la dak abadi nili da screenshot and la continue with point application form pulong nali tum beri go dak beri dat penali tum theng no la form bang chikuli po da open po mate chingpu po asidak hini ki thom option do how do you want to submit PAN application? Submit digital through EKYC e-sign ma. Lahay nang litum dak pan select pon igden no mate chong y igden no. Lapen submit scanning MS lahay hui manang litum. Lapen da kong share option dulang laki thom option nang litum chong y pan ingo. Lapen whether physical PAN card is required. Fee pen mama akijoy pen makijoy pula tu nang litum kaprek option di dak nang litum stamela yes pulang leberi go. Lapen da automatic permanent account number bang nang litum PAN card number bang dak automatic sido po lapen nang litum la beri enter Adhar last 4 digit nang litum la Adhar card long last la make plea bang nang litum dak ber pon iknang po lapendet la berdi I here agreed of my photograph as available in Adhar card pulong nang litum dak yes ber dam igo lahi long ba nang litum fill up nang nilo lapen la berdi full name of the applicant da la amen hai hui banda automatic ng chidolo lapen la ber dak do po nang litum gender nason athak box athak tik pidano date of birth lai hui PPC ki larima lapen dak lo important lo lapen la amen lari puta amen apre dak photo mismatch do signature mismatch lai hui nang litum pibang sekilari ma dak nang litum tik kuri non ta da athak bang nang litum lar me po mate ber me po lapen dat ipamen ma mate ipo amen ma lai hui nang litum dak bahini amen pening sila PAN card long kedodo komamen sepado ima yo la samen dak tok nang po lapen dat tok nang dat pulot nang litum payment tame lapen payment tame father name kalte mother name la sini pen ingsi bang choice kuri nang punali tum lapen dat la next ber pon nang po nili ladang next ber pon elo lapen non nalitum jongsi mola so pes long jongsi auditing ong te mane expert dat pula save drop dak ber pon bom nang litum draft long ente nang litum mo pinya kam do pasta mo 10-20 minit pen sta nang litum aku laso pes long dam thlo pul nang litum la kan ma nang litum
kafila bang deng la ansit nang chiklang ikpo save draft long pulote la penon address hai huilo address hai hui benale tum na thake tok di resident mate office pen ma tum la resident long la ber pono la pen address hai hui nale tum da fill up nang nelo da ini lai hui nale tum fill up de data cho Adhar card long pen sigi dotang lo la pen if you desire update to address given details from an address nalitum la ini pen la ingsi bang choice na nalitum la aber bang telephone number and email ID details pulang la ber ingon nalitum la pen la aber bang nalitum dak phone number hai hui bang automatic sido po la pen country code bang nalitum dak pen select pon ek nang po la pen kapre pan card si nalitum add dun lang pulte add dun non la pen add dun develop nalitum la next ber ingo nili dak fill up thaila nili non next ber pon ekpo la pen dak details ai hui na chiklang thai poko sodim si chok ma chok chilang ma nalitum ka fill up la sodim nalitum check pon ego mate lang pon ego la pen dak ingson hor model la Adhar card amo first bang ke 4 digit si ber non dak nalitum 8 digit ber nang pomat dak 8 digit ber dat pen fit nalitum la aber project pudi project long ber pon ego jok si chok thai la pulte chok chilang nalitum la edit po kong du edit ber pon ego la pen dat nalitum payment option nang chiklang po payment akijoy bang kali payment pining mate pay kuri nei hormu bangke lasi online payment through do dak paytm da la pen buildex Adhar payment do paytm visa la san rupiah la hai hui penalitum pay melo nili dak online penesi ke select lo lasi dak ador bangke 106.90 paisa ya pining la correction pan asila la 106 nalitum pay that benefit nalitum I think no mate application number reference number ng people so number ba nalitum copy de nang po la pen ini ni thom nalitum status bang chilang damo status koson se lai ma nili la prang koson se pan card la kimi apply nei ma la so nili dak piklang ik thailo la sibla so video lang mesen bola nalitum share ik thala pen like comment ai hui bang ating ni rinon la pen subscribe bang ke nili kai nang puwer lo la ke subscribe bang ating ni ne dat sibe po la pen mo la so video long bang ke la ancho la mo thek thijat je pulote nili fan comment mate whatsapp la na homri go asi pinia video bang ke la ancho la mo next video long le chitong ignang do me thak me Kardom